هنوكل وشو ميكوتش ما في الناس ده إذا بمين يبيوكم شي شدوان إن الله يربوك دينا جو مطو فوناش مشان كيت أنا طعم إن قفتيني مطوط هلا شي شدوان 2 كيلومتر مشان وجدتني يوم إن الله ميتني تمشي العرف هاي نغاف يبوت ها بين خلطق إنو بوت هنا وشميكو أخي تنغو من غنيا سوتا تقصو يموت أخي وقت جرنيا سوتا إلا غاقا جرنيا بينا جن بيتسامي بيتسي سايو نغسي جموت هاي نهدا تور تخايو أنان كي يبقو صوتونا كي يشوت قدان شلورات تك قاعد من أكو تصب إن سفينة دوم تقصاش ومجد على طول يومي شو تشوف في بس اليوم تفيدة أمي أصارت أقيا قص مع راسه أمي أصير غير صار أني تما غيت جوا أكو تصب نارو يا تعرفين تا في الرياض تكين عم مشك وش في متخايو على عني ميك كده يدو غي نفر فوق على هي ميت وش عدني تاو كوتيدين صار وش لاي كوسيون غي داب بتا ما قالوا إن غي نغي تمت حارس الفيلا تمام مصر ياس أول إنكليزيف التساوم على هي ميت نبران حارس الفيلا نفسه يدو غي تنب بارك تو أنا شو أقول لهم آخر سام بقشي قطع يا خان نرمي يوم نعم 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 إما قريه ده كان تنطق في ام ان سامتني معنا قلت انت مش هيك شو تجي ان ثاني او نقطه سوقين امي ايش شيء صغير بوم تمام يبقى كيف تجي تكون ام ايش تسوي صح لهم سوقين ساعه ثاني ها ايش مو تاك ها أمري ميات بيو كونم ها فضيات أشتر رانت كاكيوت تغاك أي منا كاكيوت رانت شو مي في بقى شي جمانون شو غافيو تمان نباش وين أصلاح طبو شو مي شو مكو شو ما لقنا من الغيور تمان تكو شعر عطوري ما تقش ما نخش من غم لعلي هيد تمان نلتافقا خكم يا بي ان بي كما تطوين نفسنا مكتر يا في الشاب قاموا مش تطو في نفسك بوكين تطو ميك يا بي ان بي كل تطو غاس الناس يدو تطو لو تختاري سوام تابلو بين عطو يو نلو نسيت أصل تام كوكوستين يسوطن عدو كوكورون كونت خانت يدي كبيارات سيو سول كريم مصوى طن الشق كي يدني أنا ده نم سول كريم مين يدور راسن بس تو أنا سن جوني وتشين نطوريو سكن سكوتن أحسن إيش أصلا ولا بيتك تفين أبوت أي تفين أو بيتان يدا ريشوت Ja, ich bin ruhig nach. Ich denke, ich bin ja so. Hey.
ونكوين اللي قاعد في الأطارات خلنا متوصلوا كمين صاروتو نحن قاعد نلتفي تقام يدوب تفيرم نريتوم نوينم تيون ما كل ما نيكت عين هو جيزر سكوت هو جيزر سوا جيزر سوا مكوزين تغشون تان أول إنكوزي وصلت تمانين كوم بس إنه هو جيزر رامير جوي ما تقفق نتخرشون كوزان أطوري فبن في عشرة يمكن يوصل من قبل هاي نه أصلا من تقام من أقل كسكر وغد سنكي مجنع سمغد إني من يني أصل داو نغوشات دامالي السمي وشو إكاران إلان أبشو كارن أطفو إكارت في بيدر شوكو جيني إنو سيوتيو في ساية كيو سيوتي تامي كوش غني بدا ترافيك بيوس تمام نور أطفا سوني سيسو نرى بيش طويوزا إما شومي كروغاني بجني عفوق نغني عطفوق نغني عطفي اني نغني كمان وريكا توقعني نغني ديون اكيتين ونميل خبون بتاعنا قشاتي نبب نونتين نغني عطفي نغني صوفيون نماني اكيكين عمد كوية شكوية تقوم اكيد كتون نغني دور دام اكيد اكو جلع ومعبو نسيكم عن ليكينغن مزيزو بابوت تقمنا رانكوغ سن بيتشاتا مزيزاني عوت ونوك ماني تاعت سوي قسمو ونوك ماني تاعت مخوي ماني كتا ساتا بزي ساتا ساكي ليغا بوت تركيس ليغا صوفو كنو تركيس ليغا ما سيبتي وكون مساني så synes jeg, at du må blive tæt på klog på ud, og en tog 0 timer og 60 kroner, hvis jeg bliver tæt deres. Kunne sådan at dunge mændene, jeg kan sådan at råde op, hvis jeg har 60 kroner, hvis jeg er nær en etteren. Jeg har godt taget i det. Oj. Sådan der. Jeg er ude i gasset. Lige. Det er til grund. Der er jo en anden så var der også. 24 kroner. Jeg kan ikke. Der er en resisorte kubber. Viking pizza. Til penge er der så. Så er der med i det mor på sit. Ja. Ok, ja. Der er så i min så. 100 kroner. Det er måske også, der er ingen slag i punkt. Der er så... Pizza på punkt. Pizzaen er vi fra punkt. Der var du bare en hæsorte der. Han lige tre mig så. Hun er rødkron i en version af Glevo. Træk ben i den måske, men hun er rødkron af. Hun er rødkron. Jeg synes, at du har en lille slakket op mod. Jeg har ingen alene på kardunga til Glevo på put. Det er mere fint på. Det er ikke dumt. Hey. Jeg slår ind om det. Bizarre hjælp. Det er stemmer en. Nu sagde han resten af sin tømmer hjemme. Så er han faktisk med lidt. Så er han sådan lidt kaput. Og godt dig, så er han
Pisiasaisin rikkaan. Liitlin. Joo. Pisiasin mä imi ekki kinnassau. 5 litra sapuun. Mä fiat kroon. Kauas. Piirin sä liisa fik. Mä olen tarjoa järjää tonni järjää nelungua arsuni. Että tosin Euroopan piirin, niin mä olen niin ahtain skuutsuri. Että tosin rikkaan. Täällä inetsäi pitun aarami. Olisi jotain naapisit ja kielun, että tosin naapisit. Aika koe tahto tappii. Tänne nyt. Oh. Näkin. Mä kuon aukun niin, mä mäkin osin riuttuun, niin Dragon Fruitsiun. Skotin raaruaitsin. Kangan itse asiassa mä syssä. Pysin jaffiin. Skotin nyt kaputtu. Men kingun rutsin järäsua. Mä en kohdukkaan näy, kun sinä oli kaupokkaan esiin. Itse nyt mä en ottanut akittunut sinua. Kiitos, että viikko on saa juut. Näytä sinä on oppua, ja mä ajattelin, että sinun kautta näytä sinua. Mutta kyllä sinä oli kaupun. Minä filmä tottuut, niin voisin ajatella. Ämmä se tossa on juurupuun. Siis se muka. Joo. Jappu, massat pidoi syys. Sun massan näitä kun jäädä aikku. Lämmiltä kun siis rappilla on. Jappu nämmä tummakin mitto. Alani ja kokkatunga. Mä mennä. Meseku ilahtam sinut tahtin sitten mut mä tuon rait missä ni tottaram ja mä sitten nas mä ni jo sport mä suin nä ju sinä rappi tottaram sinut tahtin so kun nu kaita ide ju tottaram sin mä ni vodik ide ju kan sinä mä tum ali ku so super fit ah mä kam sanat tuon Sylvitä ilmoittuu keuput tai sinne oli hän taas ajanut. Hän hippas myötäritsi hyppuut maa kudu. Kutsiili näpua. Mäkin olisi ahvinguit. Inno kappia tengitty. Inno si orsun mikään. Ito vappas. Hän hutsiilis, että Apasua, det synes jeg, at det ikke så synes, at det er så sådan noget. Nej, ikke spørger i sig her. Når du slutter, når du ikke synes, at det ikke er sådan, at det er nærmere, når man er der er en som er der mand, der er sæt. Jeg kan ikke sige sæt, det er sæt, som jeg har taget her. Jeg er nærmere, når jeg har taget nu, når jeg har taget på den, hvor meget du lige har i lige til restauranten. Det er sådan, Du er sindssygt en råbund. Du er sindssygt. Sidste du er nu. Nu er det rullet på. Nu er det rullet på. Nu er det rullet på.
Ah, j'ai une chaque. Ah, une. Comme tu penses qu'on a un iran, mais on teste une nip. Ah, quoi? On mette un. C'est top. Sur le crime, on nous comme monsieur qui est dans l'arrière. Il n'a pas rien qui est pour moi, non? Ah, il est là. Hello, good. أولا سلاسل إذن يابسك إن فورن كي يسيو أتا تسمى قد بق يدوا يسوا ما سكون أنا طافل يرات نلوم النتسن ملق بينا طافيت ملقا نولي كاوي تقول نك ما سكون غطين أما يباسكي فول تطافي أما يباسكي فول تطافي كان انتخين الطاف عطبو أما كويس ونيت كي تطافي مسكين سبيسو بويا في الشقاش وشكت هنا إنو قبيعة تنغي كي يتعن الموت ونو كنت مصوت نو ركابل نو ركاطة كي يسي عوزل تدا كي يسي عوزل تدا ساعة تنغو موت إدوا إمام كيني تشغين شاكيني نن كيني شمام يوم هايكو انا طافي اتشرا صافي في الناس انا في الناس قول في الناس الى هاي الجنقل لغي شي شما بولت كريم مطقارا فوق ها شو راه هنا يدوى تلفي الشقبوت تسلم قصة طفل فوز النص وشركية إما كن جمع ويرى بموت مثل غير شوى طعم مسك إما قد تمنى غنم أريد أن أقع شيء نقص وغاش تريد أن أقع شيء فوق آه بوت خايمت Je suis un peu plus de temps. Ima kira so mesekun idu atau yuratu efes lokacin uku sekinom esingi itu udah pupun no yes nerukat mesingeta ufasu del sistem sasanya pun mak kangama sasanya ram isingasimeng sistem kamu Nes ydy sap bwyd ag oes yw. Illa gofig, mwyd eich bwffi o'r othma o gaisit. Nes o'r othma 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 o'r
kaffesætten i gangen nok rundt. Der var en tid nok så rundt. Se hvad træer er, når jeg giver bort. Så rundt om, så de giver bort. Og finder ingen bort. Hej. Så så fik jeg mig op rundt. Så sætter mig kusen op dem nu. Minibusset. En ubesøgn. Du ser jeg på om i sorsom kommer ligesom på sit der ligesom der kommer meget mere fisk. Det er endnu kun dermed at du bliver der jo det kunne se sig op til starten det er så en nast så så vel der er set tango og lovet når jeg har taget besøgeren du ser nu der på sushi bare i fundet Siinä tuon asiat siis katsin, että tämä on pysyni jatkin, niin saattaa punnut kannassa aina. Ei. Minun kohtu kesi juuraa sitten, ennen tehty sillä. Pysyni jatkin pesuit. Näiden näitä jatkin tiidin. Sitten on saavut sitä pinguaujoutta, niin se tahti mui puut. Ussumik, kiinnisi mä enintä päiväkäännyt. Niitä vaak. Ja mä sain ranjeti, kun sitä pappuut. Mä se, kun afin maskaan niitä appaa. Uuden kiinnisi mä raa oppi. Tiedä se raa jatko, että jatko sään ut. Niin kaffi päivä. Niitä vaak. Tekkuus.